ico novuga biriko bibara mu Rwanda abanyarwanda n'abantu bazi kuorganiza amamaci nkajyanye je ndavye ibihugu boha amahirwe yuko bishobora kuzotwara kijya gikombe hariho nk'u Rwanda kwanza kubera ubwa mbere n'abantu bari kwakinira iwabo bafise abantu benshi babashigikiye ico nico gihugu ca mbere nohereza amahirwe n'ibindi bihugu murabona ko hariho n'ibindi bihugu bikomeye hariho za Cameroon, RDC na Côte d'Ivoire je nivyo bihugu nshobora guhereza amahirwe. Hariho umugwi wa Ethiopia warayutsinzwe ariko ngabuka warayutsinzwe ico gihugu cyo mu kivuga kwiki nivyo Ethiopia dukuyemwo uravye n'ingene twakinye ngaha twashoboye kuronka amahirwe yo kubatsinda ibitsindo bibiri ariko muri maci yo gusubiriza baragutukuramwo badutsinda ibitsindo bitatu novuga yuko twoba twarazubaye gatonya kubona twarashoboye kuvamwo kubera uravye no kuri isangira twari kushobora kuba turi mu Rwanda muri ayo mahirwe uravye no bakinye no mugwi wa RDC batsinda ibitsindo bitatu uravye na RDC ni equipe ikomeye yarabadominye kuva mu ntango gushika ku mwisho tibaza yuko na RDC muri nkuko nari nabivuze ubwa mbere ari igihugu ubiravye ingene gikina gifise amahirwe menshi gutwara kijya ikombe. Mu bihugu vyahabwa amahirwe cyane harimo igihugu ca Côte d'Ivoire catsinzwe n'u Rwanda mbega gutsindwa kwa Côte d'Ivoire koko mu gusegura gute gutsindwa kwa Côte d'Ivoire ni ibintu bisanzwe kubera zijya za Côte d'Ivoire kenshi uravye abakinyi bafise benshi bakina i Buraya uravye na niveau ya championnat yabo usanga kenshi badasumvya ibindi bihugu cyane chance kenshi usanga ibihugu nka bijya vya Côte d'Ivoire Cameroon bigira bafise ama centre de formation menshi naco gituma bamubona menshi ari bien organisé naco gituma bamubona yuko bafise abakinyi benshi bakina hanze ndibaza yuko kubona baratsinzwe nkuko nari navuze u Rwanda ni igihugu catunganyije iyo shane kandi bari imbere y'aba spectateurs babo abafana babo ico gituma novuga yuko bashoboye gutsinda ariko ndibaza yuko hagisigaye izindi match kubona baratsinze ndibaza yuko batacitse intege bazogerageza gutsinda izindi match zikurikira.